Shalom, oras selamat tahun baru. Jala salam sehat di hita salhutna damang dainang di dia peta maringanan. Dameni di batama na totong madonghani parangulota. Amanginang totong mata para de roha do pikrata laho manangin hatani di bata. Alhai jumulu mamartaya kita. Di bata Jehovah, di bata amanami. Lehom madamem tuhami dinalah menangin hatamok kami asa mardame sonak kami jala taruli hami marhiti-hiti hatam di bagas Yesus Kristus martaya kami. Amin. Atani di bata nasar tuhita di bagasan partikenon dienek mei sian buku nisi Lukas bidu tulu ayat 15 sampai 17 Tabba 21 ayat 22 Omahatani Tuhan tapai tiuk mak managam-nagam do bangsoi diri pube di bagasan rohana taring tu si Yohanes atik biha Kristus si ibana gabe dia lu si Yohanes mana sida saluhna audo tutu madidiu kamu dot aik alai na Roma nagmugu sianau na orang tama doa makar hari tali ni sepatuna di dionon nido tuhamu tod di parbadia dot api di tangan na do purpuran payason na mapardagian na pagungon na do emena tu sopona alay tutungon na do horak kami tu api na suramito alay uji terdidi na toropis saluh na gabedo ma Jesus terdidi jala dina martangian ibana muka malangit jala mijur ma tod di perbadia tu atasna marupa songon darapati jala masa suara sen gijang songonon hodo anakku haulongani lomodo rohakku diho ido sahatna damang dainang nanolonga di bagasan Kristus Yesus totu songon padohan ni hita halak batak molo hepeng di pa sahat mana dititik potu sasahala olululam moru alay anggohata olodo lam gadda padohano sa sitong na terjadi di bagasan parmalosigan upah makana nunga gudang jelma dan gabi sihapo sape di bagasan parngolo alai turpuk jamita nasa tuhita di apala partikeno si Yohanes rotu portibion sa sitong na ibana gabi parhitian ni di batado gabe suruan ni debatado nanaing pabotohon taringa tu Jesus Kristus di patupa ibana do akapadidion akapangajarion jala ditugion ibana ganup halak asa marhamubao alai adong piga-piga halak na marpikir taringot tu si Yohanes dipikir na sida iya si Yohanes do Mesias na diwarihon niaka panurirang naju buasa adong pamikiryo si songoni na marbos sirmai dia keulaw na pinatupan ni si Yohanes na marbos sirmai ya ibana tubuh sian sahalak ina na margor si Elizabeth na harus na dang buibe puna anak jala bapak na ima si Sakaria sahalak mali
ido bahen ano pabikirion di ganup halak imana do Mesias. Alay si Johannes dada dipakai bana saluhna akka kekaguma di jolme tu ibana mangalui parut Tuhan. Takas do di paboton imana ia ibana sa sitongna suruan di debatado dan imana Mesias ale ulang na sinurdo ibana. Makanya dia jonjok ke si Johannes ia Yesus naro tu portibion makar hari tali ni si patuna pe dang tama iban lapatan na songod dia. Yesus anak ni dibatai rotu portibion go kuhaso. Rotu portibion mabuat akahaim baruon. Alini adong piga-piga hal nanang takas si hangulunot ta siyan hata ni dibataon. Songon hataridaan si Johannes na sinuro ni dibata. Na parjolo takas do dia tidak ko ni si Johannes ia gumogo jala gumodang do huaso ni Kristus yan ibana. Di bagasan ay sa plonom takas may buhi mata jaha na do di bana. Au do tutuma di dia tuhamuna do ay alay na Roma na gumugo siyan au na orang tama dua makar hari tali ni sepatuna. Lapatan na Jesus Kristus na roi gumugo siya ni mana. Gumugo siya dia siya nakauhaso kalan siya naasi. Na paduahon takas do di paboton imana mo senang iya Kristus si madidihon ganup julma marhititod di perbadia dot api. Lapatan na sangod dia, lapatan na padidiyon na pinatupan ni si Johannes, ima padidiyon majujul may asa patupang hamubaw. Alay padidiyon na pinatupan ni Jesus Kristus, ima padidiyon marhititod di, nagabibuy Jesus Kristus majamin mangalehon haluaon tuganop jalma. Napatuluhon takas do di paboto si Johannes ia di si Johannes duha mo ni roha alay anggo Jesus Kristus di tangan na do purpuran payason maaka pardegan ima nabuta jaha diaya 10 pitu. Amang inang nenolonga di bagasan Kristus Jesus diuduti do musenang di bagasan ayat 21 satu ayat 22 dung tardidi Tuhan Yesus mu mijur matot di perbadia tu atasna marupa songo darapati jala terbigima suara sian gijak hodo anakku haulongan ni lomodo rohakku diho. Lapatana songo dia tidak ko si Johannes do sol Yesus Kristus anak ni debata las dia tidak kon debatado marhite-hite na songgop tod di itu ibana dung tardidi Tuhan Yesus. Alini amang inang ahdo na naing buis yang ulunot ta sen hata ni debata marhite-hite jamita na sa tuhita dia pala partikeno. Na parjulo sahali dunga taboto ya Yesus anak ni debata. Alana Yesus anak ni debata berarti tahapor siya ma Jesus sen nasarohan o pikirata. Unang bimil el ahapor siyota. Di tahun 2022 nang takasma tapato guru hatta makaporsay Tuhan. Apapun yang terjadi, imanin, percayai Yesus tanpa ada keraguan-raguan. Karena apa? Karena dia adalah anak Allah. Na paduahon nanang siyang menurut sen hata ni debataw songo dia do tutu hadirion ni si Johannes. Diboto ibana na sinuro ni debata. Ditanda ibana dirina dang olo ibana patibyo dirina sa Jesus. Nakita pe kosongo nido. Taboto do hita akasisya ni Jesus.
Jadi unang adok kita gabi uti bos ya Tuhan. Na olo pajago-jago di bagasan parngoluan. Na olo ibana apa tel-tel adok penasi. Ale anggoi mata boto hita. Anak ni dibata jala ta akui Yesus anak ni dibata di bagasan ngoluta. Ikut hati dak ma Yesus. Marhite-hite akau laon sigado pare. Na parpudis sahali marhite-hite hata ni dibataon nang takas di pabotot hita ganu marsada-sada. Ia Yesus anak ni dibata nungamia di tongat-tongat. Ala na Yesus anak di dibata nungamia di tongat-tongat. Berarti hita saluhukna mangulahon akka na dalomon ni dibata. Didongani di batado hita. Nian ibana di tongat-tongat. Unang adong be di bagasa nguluta si ganupari. Maka tidak kon akahata na sonadinggan. Ale anggo Yesus mia di tongat-tongat ta. Jalan nungata jalo padidion sa Yesus Kristus. Berarti aka ulang na dinggam mata ulang di bagasan nguluta. Di bagasan keluarga ta. Nang di bagasan aka ulang ta si ganupari. Yesus anak ni dibata na dia tidak ko si Yohanes padidi mabuka mana makar hari talis batu na pinampantas ido ibana na kita pesa sitog na songoni ido. Jadi suatu adong dihita gijang ni roha tujuan nyayo. Amen martanya kita. Muliate Tuhan didengga di basam na tatong dilehom ti bagasan nami. Mataruli hami marhiti-hiti atam. Ajari han makagulon hatamu di bagasan Yesus Kristus martanya kami. Amin. Shalom. Tuhan memasuk-masuk hita. Selamat baru di hita sanukna.